Райондың ағинәйҙәре, беҙҙең районда бар шундай төркөм дә тип әйтергә була, ансамбль дә тип әйтергә була, движение, движение, ойошма. Мы должны вот пример брать вот этих бабушек. Они во всех, вот во всех, где какие мероприятия проводятся, они участвуют во всех. И поют, и танцуют. Думают, они не болеют, они тоже болеют. Но они вот, невзирая на то, что они у дома у них может быть и проблемы, и дети заболели, там внуки, внучки, но они идут народу вот таким настроением и поднимают у всех настроение, и все мы как будто вот не болеем, не грустим, потому что они нам дают вдохновение всем. И нам дают вот и вам, и нам. Поэтому мы должны их любить, уважать, слушаться их, да? У вас бабушка есть? Да. Вот, бабушек слушайтесь и скажите им, вы тоже, пожалуйста, шейте нам вот такие интересные Улар үҙҙәре өйрәнә башланылар. Вот тогда. Сами уже учатся. Видишь, уже сама знает. Һаҡал тигән, монисталар тағы. Вот они, людей, даже вот наши вот предки верили, что их охраняют вот от злых дух, например, от глаза. Поэтому надо вот это сохранить и передать будущим поколениям. Вот даже вашим детям потом надо это все переносить, да? Это очень хорошо. Все. Молодцы все. Үткәндәр вообще улар бөтөн ауылдарын телдерҙеләр тип әйтергә була. Сосновкалар, үткәндәр ҡайҙа ағинәйҙәр, шунда эш бараһың. Шулай, шулай. Сөнки ойошма булырға тейеш. Беҙҙең бына иң беренсе бер төркөмдө асҡанда иң беренсе поддержать иттеләр ағинәйҙәр. Бына даже несанкционированный акция һымаҡ булһа ла, теге день национальный костюмы. Иң беренсе ағинәйҙәр. А иң беренсе ағинәйҙәр килеп бөттө. Һабантуйға тигәндә ағинәйҙәр. Бына ҡалала йәшәгәндәр улар шымыраҡ иттеләр. Ауылдыҡылар только улар килеп. Бына шул поддержка булған өсөн генә беҙ астыҡ уже центр. Ағинәйҙәр, потому что уларға ҡарап һоҡланып, беҙ до такой степени, смотрите, мы на них смотрим, да, и нам захотелось, чтобы у нас вот эта традиция, чтобы у нас все сохранилось, чтобы вы, когда вырастете, такими красивыми были, матур ғыналар булып, барып кишеп кенә. Бына шуның өсөн беҙ уларҙан үрнәк алып йәшәргә тейешбеҙ, бит? Будем почаще их в гости звать, да ведь? Будем чай пить, будем у них учиться. А знаете, как они красиво поют? Как они танцуют. Ничего, на следующий год летом Сабантуй вместе пойдем, да ведь? Возьмем их вместе и вместе будем, да? На любые праздники мы будем вместе с ними ходить, да ведь? И будем от них учиться. Мы тоже научимся так танцевать. Хотите ведь, да? Эй, беҙ, беҙ что-то бергә обязательно өйрәнәбеҙ, бит? Шул баштан уҡ как гимн һымаҡ итеп йырлап йөрөгән йырыбыҙҙы менә мөнәжәт йырлап алайыҡ. Минең халҡым тигән мөнәжәтте. Зөлфиә Ханнанованың. Минең халҡым аҡ биләүгә төрөп, ҡаршы ала тыуған бәпесен. Күңелдәре яҡты булған өсөн, ярата ул шулай аҡ төтөн. Минең халҡым юллар әҙәп һаҡлап, аҡ мендәргә килен төшөрә. Сәфәр сығыр булһа аҡ юл теләп, ап-аҡ һөттән ризыҡ бешерә. Минең илем әүлиәләр иле, Фатихалы был ер шуғалыр. Аллаһ тиеп улар зикер әйтә, халҡым тиеп ҡылған доғалар. Әүлиәләр Хоҙай бәндәләре, һинең атай, минең олатай. Сабыйҙарға ҡара нисек улар, доғаларҙы ихлас ҡабатлай. Әүлиәлек беҙҙең ҡанда бит ул, аҡ намаҙлы халҡым түшәле. Башҡортом салҡырған. Йөрәгеңдә иман артыр, күңелеңдә миһырбан. Йөрәгеңдә иман артыр, күңелеңдә миһырбан. Молодец. Беҙҙең Сосновка ауылынан исемдәрегеҙҙе әйтегеҙ. Мин Нәфисә Рәшитовна. Нәфисә Рәшитовна беҙҙең ағинә өләсәй Сосновканан. Рима Ҡунанбаевна. Тоже учительница была. Тоже уҡытыусы. Был Земфира. Земфира Шәйхетдиновна. Тоже учительница. Фәнилә инәй. Фәнилә, инәй. Һеҙ Сосновканан булағыҙ. Сосновка деревня белә, ауылды беләгеҙ бит, түгел? Вопрос, вопрос. Үткәндә беләгеҙ. Там дедушка говорил. Мин Фәрзәнә өләсәй булам. Үткәндә, үткән ауылынан. Мин Рәшидә өләсәй булам. Мин Рима өләсәй булам. Был олатай кем була? Ришат. Ришат олатай. Хәҙер, хәҙер тороп үҙегеҙҙең исемдәрегеҙҙе башҡортса әйтегеҙ әле, мин кем була? Первый станет, я не свой скажу. Иви. Ясмин. Ясмин. Ну ладно, Яра, давай. Был кем? Камилә тип әйттек һине, башҡортса шулай була. Ясмин, Камилә. Раяна. Раянаның исеме бик матур. Апайы Хаят, ғүмер, тормош. Бының Раяна врата в рай, оказывается, переводится. Моның матур исемдәр, алар мосолманкалар беҙҙең. Так, был кем? Ләйсән. Ләйсән Ямғыры был, и был. Гүзәл. Гүзәл, беҙҙең матур. Малайҙар, Арсен, һинең исемең нисек? Асан. Арсен, эйе. Һинең исемең нисек? Илнар. Илнар, һинең исемең? Данил. Минең йәшәү тамырҙарым. Dur bir şey var. Ҡошҡороҡ Вот. Сейчас ты ее поймаешь. Гоняй, гоняй! Еще кому-нибудь? Осто-осто ҡарғалар осто. Осто-осто ҡаҙҙар осто. Осто-осто үҙән осто. Вот, ладно, это просто лабуда. Ага, все, по-настоящему будем играть уже. Осто-осто ҡаҙҙар осто. Осто-осто самолет осто. Осто-осто пата осто. Молодец, не буду поднимать. Вот, какие вы все внимательные. Осто-осто торналар осто журавли. Осто-осто китап осто. Аңлашылды. Ә хәҙер минең тыуған көнөнә бер кешелек Гүзәл, булды Пока Гүзәл, Гүзәлдең тыуған көнөнә. Гүзәлдең тыуған көнөнә бер бешерҙек аҡ ҡалас. Гүзәлдең тыуған көнөнә бер бешерҙек аҡ ҡалас. Бына шулай бейектә, бына шулай тәпәштә, бына шулай киңлектә, бына шулай тарлыҡта. Аҡ ҡалас, аҡ ҡалас, көлгәнеңде алып ас. Кого будешь? Я люблю конечно все, но Жасмин больше всех. Ясминәнең тыуған көнөнә бер бешерҙек аҡ ҡалас. Ясминәнең тыуған көнөнә бер бешерҙек аҡ ҡалас. Бына шулай бейектә, бына шулай тәпәштә, бына шулай киңлектә, бына шулай тарлыҡта. Аҡ ҡалас, аҡ ҡалас, көлгәнеңде алып ас. Я люблю, конечно, всех, но Камилу больше всех. Кем ул? Камила. Кәмиләнең тыуған көнөнә бер бешерҙек аҡ ҡалас. Кәмиләнең тыуған көнөнә бер бешерҙек аҡ ҡалас. Бына шулай бейектә, бына шулай тәпәштә, бына шулай киңлектә, бына шулай тарлыҡта. Аҡ ҡалас, аҡ ҡалас, көлгәнеңде алып ас. Ананың тыуған көнөнә бер бешерҙек аҡ ҡалас. Бына шулай бейектә, бына шулай тәпәштә, бына шулай киңлектә, бына шулай тарлыҡта. Аҡ ҡалас, аҡ ҡалас, көлгәнеңде алып ас. Бешерҙек аҡ ҡалас, бына шулай бейектә, бына шулай тәпәштә, бына шулай киңлектә, бына шулай тарлыҡта. Аҡ ҡалас, аҡ ҡалас, көлгәнеңде алып ас. Принять и не забыть нашу культуру, наш язык. Знаете для чего? Чтобы потом мы выросли, были большими и своим детям передали, потому что мы башкиры. Мы башкиры. Если мы забудем свой язык и традицию, у нас нация вымрет. И не будет у нас башкир, не будет. Бабушки все умрут. Кто будет наследовать за ними? Никто, да? Поэтому нам надо учиться от этих бабушек. Все, все узнать и быть как наши бабушки, да ведь, дедушки? Рәхмәт. О, чәчкәләр как раз. Әбиләйҙәренән тоже. Башҡорт, Белорет башҡорттарынан мына башҡорт сағынан ине. Рәхмәт. Эльмира, Эльмира, сфотографируйся. Уңыштар булһын. Күрәһегеҙ, нисек баламды өйрәттең әле? Умная, смуглая. Башҡорт халыҡ көйө тәфсиләү.